saya kalawata katanya mantap. Kupuji kepasangan kami mahori Tuhan pabrikan bahasa. Kuilalah hamil Tuhan berikan juga satu Tuhan asli roham. Nama doa kami sahabat dikikir oleh Tuhan. Tak kasuhan di bawah humlo nami di bagasan sadarion. Neng macal pasuk-pasuk perbagasan aku guru di Huyami siap bagat jorok. Merhite nakosoma di Tuhan. Asli roham Tuhan. Iring-iring jaga tugu-tugu Suluani lakanami oleh Tuhan. Lama urun anak mulut urun tubagat jorok. Lahu macal pasuk-pasuk perbagasan. Asli roham Tuhan. Tuhoro pasakon nami siya na mamuka sahat roli na mangujungi no duloro dari Tuhan di bagasan pangaran odion na sulutan dito di purbagian Tuhan jong-jong dito katangan namin lawa dari roha doon pikir namin siya na mangilir kami dito bagasan sadariyo asli roham Tuhan nengborhan mahami juluan ilakan namin dari Tuhan pas-pas kami sa luhod na suhod para anak suhod pagoro asa di bagasan nas girohan yang Tuhan di bagasan sadariyo asli roham Tuhan jalotan yang namin jala sisa na sa lusa namin sa luhod na para mga sahabat na ang Jesus Kristus martanya kami Tuhan asli rohan ini bata ama doon pas orang ito di Portugalia na madoan kita sa luhod na. Puji Tuhan, mari dihitan 1, 2. Amen.
Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi pabadia. Amen martanya mahita. Kodo nama turhon pardongan sari peoning. Di idahodo dongan namion na marsakat nang marbagas. Jalan naroro na sida mangido pasum-pasum. Saya tatat manasida di bagasan asli roam pasu-pasu jala ramoti manasida mahite-hite pakta holongim rasai manasida mahite-hite to di perbadia asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan sari peon nasidei Dihamu dohot dame sian debata amata anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Amen. Horas madita sudi. Hata mi debata na paborhaton anak dohot boruni uriata tu pardongan sari peon baru buat kami sian natar surat di suratnya Apostol Paulus natu huria Kolose di bidutolu ayat 12b. Kolose bidutolu ayat 12b di dok sonon. Sulukun hamuma para sirohaon situdu. Habasaron haserepon lapok dohot labas niroha. Sulukun hamuma para sirohaon situdu. Habasaron haserepon lapok dohot labas niroha. Kenakanlah kasih, kenakanlah belas kasihan, kemurahan hati, kelemah lembutan dan kesabaran di masa akhir. Hamo kadang sa persyaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatain. Aonggo na menganggap ia pardongan sari peonohon waso di jolmar on malo-malo di jolma. Ia pardongan sari peonon na tinutuhon ni jolma sa pindoon. Alay anggo halak Kristen marparhatopoton daksoni. Dang huaso ni jolma on, dang huabubu ni jolma, dang malo-malo ni jolma. Jaladang na pinukan ni jolma. Atipe pelakuna dang luput sian jolma dohot dia lupa di debat. Ada terlibat do di bagasan na Tuhani. Mulu didok di Sadam 2 ayat 22 dungi di bauli di baka Jahubama rusuk na binuat nai siadam bahen buru-buru. Jala ditogu mahibana kujuru di siadam. Dungi di pauli ni baka Jahubama rusuk na binuat nai siadam bahen buru-buru. Jala ditogu mahibana kujuru di siadam. Asa tangan ni bakado na paulihon par rumah tangga ni. Asa ula-ula ni bakado
na patupahon pardongan saripeoni asa waso di debatado na pinapatalna di pardongan saripeoni. Jadi dangalani malom amang sanusi sidorus mangaririt burusia turion, dangalani hepengmu, dangalani gantengmu, suak soni nang burusia turi, dangalani nani malomina upaya nari pasaut situr sokor ma binuat nation siadam bahin buru-buru jala ditogu magibana tujuru di siadam pangan ini batas sendiri dona pauliwan kuasona dona mamake alan ini pardongan saripeon halak Kristen harus dijaga kekudusannya dan boy marmeam-meam rumah tangga di halak Kristen ini adalah sekali untuk selama-lamanya. Dan boy palinokta 10 tahun mahita pardongan saripe dungi bebas mahita musim mengadui na asing dan ada masai hati-hati di bagasan pardongan saripe hati-hati di toa-toa di keluarga mana na pihak perempuan mana na pihak bawah bi alai ikon memelihara rumah tangga yang kudus di hadapan Tuhan. Oh betapa sungguh mulia kasih dan anugerahnya yang kudus. Dialah sang penebus dosa kita, dialah terang hidup
Ditahi rohamunan donuain neng berbagas atong tani hokamu azuro hatani di batana tari muturuhut ni patrongan sarepeon ni halak Kristen dung ditopa di bata cormai di dok ibana ma dang dinggan sasada bawai pujung kubahin mas sada buru-buru pamurupi di ibana bahin akupna akun ni di dok Tuhan Yesus ganut na paulakon na neulina iya sok alami na marmainan na palaku kosar pangalakop donan na buat na sirami atau na pinadomu ni debata dan jadi siramon ni jorma Hatami do sulu-sulu ni patu jalan tiru di dalaki sonodo di dok debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamu mapat di hutamu nabe songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama lewon dirina mokop sakit unang muruk hamu dopak nasida ikom maroha hamu madongan nasida sangat baik kamu nasida songo donga panean yang muluan nasora sudah panangan kamu menatama di tuhani maguru tu sadok lomo nirwana marparbuyan martihiti salut ulamadika dungi songonodo di dok hata ni bata tuang buru-buru diulu ya kaparopuan ma bawa nabi songon panguluina di Tuhani ai bawaido uluni pat di hutana songon Kristus uluni huriai ikon botor porman toman makron halap bohon dohot haminahon ni toddi parangini buru-burui imana arga di joluni debata dohot di joluni jorna panangan kamu menatama di tuhani maguru tu sadok lomo nirwana marparbuyan martihiti salut ulamadika atong songon akan namar parangehon hatani debata mahamu sumulukon para sinrohaon dohot habasaron dohot haserepon niroha mahamu masih pauni-unian mahamu dohot masih asia-asian saluhut riting niroha muruk rimas panonggahion dohot pangisahion dau maisian hamu ala digicam ni saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahu-rahu ni nasundingkan dungi dame nasian debata imam mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut na binahemuna marhite-hite hata manang papahelan toktong mai marhite-hite kuarni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna panangan kamu menatama di tuhani maguru tu sadok lomo nirwana marparbuyan martihiti salut ulamadika atong nga dibigi hamu hatami debata taringot turuhut ni patrongan sarepeoni na manukun maahon wan jumolo diho ali pamuli si Sanusi si Torus olo doho makasonjokon di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudison na ni pangidoro hamdo si Juita Lola borusian turi na ni Rimon gabi dongan busaribe olo doho makaholong ibana siang nasarohan dohot mangulahon siang nasa hukum uhut marparangyo parangina badia rap dohot ibana na olo doho mga juaju dohot hagalionna tung surah humurang parangena jalan nasodupa paulahom manang talikonunmu ibana paima disidang hamatian hamu sobut molo na usadaro hamang ulu salut nai alusima siang ias niroha namanupun maahong doho diho alainang si Juita Lola borusian turi miririt ni si Sanusi si Torus bahen dongan nasarepe na olo doho mga kajongjokon di jolo ni debatana boto saluhut doho di jolo ni dongan na pungudison nari pamidoro hamdo si Sanusi si Toruson gabe sinondokmu olo doho makaholong ibana sian nasaroham doho marpangalahon nature maradupon ibana doho marparangyo paramina badia paboa halak Kristen ho jala na sotupa mahilolong ho
Manang tadi konon mong ibana, paima disirang hamatian ham sogot, moro naung sadaro ham mangulul sa hutnay, alusi masiyan ias niroham. Nasida, anggona mangrahut, parsaripyo nasida, tunghatan nilibatan ang tarsaburdo, atau pasada mama. Mulai cicimak tuho, sama tergan bulokku, bijulungi di mata, terus bijulungi durian. Atau masih lihonan tangan siamu mahamu pabuahot ni pada muna. Naposo ni debataro ahu na mampuan hatana tuhamu. Marhite-hite goar ni debata ama anak do to di parbadia do madok. Na pinadomu ni debata dan jadi sirangon di zolma. Amin. Pasu-pasu jalan dilamoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala di pasar homadamena tutodi munabi. Amin. Dison ang di patubahuria turipe na pinaborhan siya kuria hata ni debata doho bukede pakai hamuna dua mau di bagasan mulumuna disodo alus ni akahamaolon na masa tu keluar kata beda ingot tamuma ang tersurat di Mazmur 10 ayat 10 sada. Firman Tuhan lebih indah daripada emas dan lebih manis daripada madu. Alani pakai mohon pangakamuma asa ulihamu di tengah-tengah ni pasari permona jalan mah. Dah. Mari kita mahita magido di tangiang alia mana dapat dia makuarmu saya Roma harazamu saya saud malu meneroham di bawah kau semua dari bawah kita dia makan sedang berubah setiap hari saya sama dosa nami semua dari senami dosa
doa dengan dosa Tuhan. Maka beliau tuh munculan. Pada dua mati siapa nago. Ayo orang pulang rajau. Lo dahu. Roh yang sangat konsalidik na. Holong ni rohani di bata ama. Do persauran itu di parbadiama. Nama dongani amu salhutna. Amin. Imana maduhoti peberkatan nikah ni anak kami do paruman nami urusia turi marhite-hite na persona. Kamu terlobi tua pendeta tu bangunan mulia bermain musik manut teknologi. Yes.
Au peso monito ho tu guías doloki tu ho hasia tumbagas palatu siyomi natua peso monito ho tu guías doloki tu ho hasia